11:05 n ddqayeq, dagi ɣur-neɣ di Radio Tizi Uzzu, axir i merra fell-awen. Anṣuf yes-wen, nessaram ad ddum akka yid-neɣ s ttawil n tilifun ɣer 026 12 90 41, 12 90 44, i wakken ad nerr ɣef iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin, deg Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i yellan akka yid-neɣ dagi di studio. Axir a Ccix, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, axir a Nawal, axir widak i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt kul yal lǧumuɛa. Qqaren 28 Ǧumada Tanya, Ccix. Ǧumada Tanya, akka swaswa. I wass-agi i yessuman 16 si meɣres 2018, nruḥ neṭṭef isawalen. Farid, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen, axir a Nawal, axir a Ccix. Merḥba yes-k, aseqsi-ik a gma. Lxir fell-awen, ur ken-yuɣ wara, labas? Labas ur fell-ak, aseqsi-ik. Ata seg Budraren, Farid. Merḥba yes-k a Farid, aseqsi-ik a gma, acu d-yeqqar aseqsi-ik? Ass-a, ɣas ad tiseqsiyin ma ulac uɣilif. Aha. Aseqsi amezwaru daymen kan yeɛnan lǧanaza. Nekkni nettmuqul tamurt n Leqbayel, a Ccix, nettwali d tameɣra. Ad d-yers kulci, ad d-yers lgaṭu, ad d-yers lpatisserie, ad d-yers seksu, ad d-yers kullec. Ayɣer akka i tmura nniḍen, lwilayat nniḍen, tmura nniḍen, par exemple, di Leṣnam neɣ di Mestɣanem, ulac akkaki. Ad yemmet lmeyyet, ad xenṭlen imaren, xaṭer n seksu kan, yan useksu, mačči kul yiwen s tebṣiṣt-nni-ines, kul s nnejmaɛ. Nekkni tmurt n Leqbayel akken ttwaliɣ d tameɣra. Aseqsi wis sin a Farid. Patisserie, ad yers lgaṭu, ad yers aman. Aseqsi wis sin a gma. Seksu, seksu d uksum. Aseqsi wis sin d acu-t? D tameɣra. Nefhem-d aseqsi amenzu a Farid. Aseqsi wis sin acu yeqqar? Ana? Aseqsi wis sin d acu-t? Aseqsi nniḍen atan yeɛnan daymen lǧanazat, c'est-à-dire des fois nekkni dagi deg Wudraren, est-ce que yeǧuz ad teqqimeḍ alma tfuk lǧanaza, dayen tettwanṭel, niɣ ad d-truḥeḍ imar iman-is ar ccɣel. Ata nekkini des fois d axeddam di Lezzayer, ttruḥuɣ s ukamyun, ma hi lǧanaza ttḥiriɣ ad d-uɣaleɣ. Est-ce que lḥasanat, ama tfuk lǧanaza, niɣ ma tesɛiḍ lecɣel, ara tzemreḍ ad truḥeḍ. Aseqsi wis tlata d acu-t? Aseqsi wis tlata, atan yeɛnan yiwen ma yili yebɣa ad d-yernu dderya, kan aqcic. Est-ce que ḥram ur d-irennu ara ayen nniḍen? Twalam taswiɛt amek twar lweqt-agi? Ad seqsiɣ ccix, est-ce que yezmer, est-ce que mačči d leḥram, ma bɣiɣ ara ad d-yernu yiwen dderya, est-ce que ḥlal neɣ ḥram? Ur fhimeɣ aseqsi-agi, yefhem Ccix Burbiya, ulac aɣilif. Ar teqqar-as di tririt a Farid. Amal, axir? Axir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Amal, aseqsi-im. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, i leɛnaya-m, a weltma. Sɛiɣ snat urgaẓ, snat tirga ṣṣeḥḥa-agi stqelqent-iyi. Ma yella yezmer ccix ad t-id-ifesser, ẓriɣ mačči d tefsir aḥlam neɣ ḥaǧa. Akka, mačči d tadwilt n tirga, lameɛna ad yeɛreḍ ccix. Anɛam, weltma? Neɣ mačči d tadwilt n tirga, lameɛna. Urgaɣ, weltma, ṣṣbeḥ-agi tejjal. Ccɣel, ruḥeɣ ɣer rqiɣ ɣer ccix, mi ruqya, ini-d belli tesɛiḍ sin lǧin di lǧiha ayeffus. Amek? Ini-d tesɛiḍ sin lǧunun lǧiha ayeffus, taḍerwat-inu. Akka, weltma, tis snat urgaɣ ccɣel, ruḥeɣ ad ẓureɣ timqebrin, umbeɛd wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ iman tejjar lfakya, ccɣel lexrif. Ccɣel lǧiha bujar-nni, abakuṛ ameqqraḥen, ur zmireɣ ara ad awḍeɣ ad t-id-kkseɣ. Umbeɛd kkren-iyi-d, kkren-d ukk ahl lqubur-nni, ukk lmeytin, kkren-d, refden-iyi akk akken ma llan, kkseɣ-d asmi akka abujar-nni ḥagi. Atan a weltma, snat-agi stqelqent-iyi-d, tura ma yezmer ad t-id-ifesser, dayen, ma yella yezmir ara, ḥaǧa kan akka i lmeɛna. Lmeɛna, bɣiɣ ad ẓreɣ acu lmeɛna-ines. D ayagi a weltma. Ulac uɣilif, qqim s ttawil n Radio Amal. Tanemmirt-im. Barakallahu fik a weltma. Ar tikkelt nniḍen, asiwel nniḍen. Ɛmar, axir? Alo, axir fell-awen, axir. Axir a Ɛmar. Axir lɛafiya, axir. Aseqsi. Bɣiɣ kan kina d-rreɣ ɣef useqsi-nni wen-d-ifka uqcic-inna deg Ɛekkuren neɣ Buyan dagi n Ibudraren. D acu, d ccix i d-yettarran ɣef iseqsiyen, a Ɛmar. Lǧanaza, ma yella lǧanaza, yella xir, Allah ibarek, ar ččen lɣaci. Acu axebbeḍ, ayagi ma ad d-iniɣ, normal wagi. Wagi d ṛṛay-ik, d ṛṛay-ik a Ɛmar, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ɛmar, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Kenza, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir a Kenza, aseqsi-im. Nekkini bɣiɣ ad d-fkeɣ tlata iseqsiyen. Aha. Amenzu? Yella yiwen useqsi yecbeḍ-iyi aṭas n wayaki. Ccɣel nekk ad ttferriǧeɣ i tilifizyu aṭas n wayaki, waḥed 8 snin kter. Aha. Ccɣel sliɣ i usṭebṭeb ar tewwurt, mi d-ldiɣ kan tawwurt ufiɣ d amcic. Yesṭebṭeb-iyi-d, ldiɣ tawwurt, stewḥeɣ-t. Mbeɛd netta yelluẓ, ccɣel am akken ay d-yenna, efk-iyi-d ad ččeɣ. Mbeɛd zdiɣ tawwurt tis snat tikkal stewḥeɣ, tis tlata tikkal stewḥeɣ. Mbeɛd mi d ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ, ufiɣ-t-id yemmut zdaxel tqecwalt. Mbeɛd iɣaḍ-iyi lḥal, ad smuquleɣ kan. Iɣaḍ-iyi lḥal, nniɣ-as amek ḥuq yemmut si laẓ akka. Mbeɛd ruḥeɣ neṭleɣ-t, giɣ-as amkan, neṭleɣ-t ar ass-agi, ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ du tout. Ur zmireɣ ara, kul ccɣel amek, ccɣel amek nekk i t-yenɣan. Asteqsi wis sin, mkul ma d-ffɣeɣ seg uxeddim, nekkini ḥemmleɣ ad rreɣ taqrurt uṭaḥ, ad rreɣ ma ufiɣ-d yiwen d lmuɛawaq, ma ufiɣ-d yiwen ur ileḥḥu ara. Ḥemmleɣ ad rreɣ ɣur-s, ḥemmleɣ ad ḍseɣ ɣur-s, ḥemmleɣ. Mbeɛd tikkelt-agi ad d-ffɣeɣ, ccɣel mi d-ffɣeɣ ad ttafeɣ-d yiwen d lmuɛawaq akka ileḥḥu s tkeṛṛust. Ttarraɣ ɣer ɣur-s, mbeɛd uɣaleɣ ɛeǧbeɣ-as, ccɣel uɣaleɣ jebbdeɣ iman-iw fell-as. Ccɣel ileḥḥu ɣef tkeṛṛust, winna mačči d lmuɛawaq, d axeddam, iɣra kullec. Mi nekkini, mkul ma d-ffɣeɣ akka seg uxeddim, ad d-afeɣ yiwen ma d lmuɛawaq, ama deg ufurgu, ama di transport. Mi ufiɣ-t-id ilaq ad rreɣ ɣur-s, neɣ ad hedreɣ akked-s, neɣ ad ḍseɣ akked-s, akken i xeddmeɣ si zik i wakken. Mi wakken yuɣal ccɣel amek akken, ccɣel yejbed-d iman-is ɣur-i. Ccɣel yettɛassa-yi di l'arrêt, ileḥḥu ɣef tkeṛṛust, ad t-id-afeɣ di l'arrêt, uɣaleɣ iɣaḍ-iyi lḥal, uɣaleɣ ttarraɣ iman-iw am akken walaɣ. Ugadeɣ ad yili wwiɣ ddnub-is ar waki. D ayagi sin i k-yesteqsin bzay. Tanemmirt i Kenza, tanemmirt. Asiwel nniḍen ma yella, alo, alo axir, di ma ulac 26 12 90 41, 12 90 44, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman ad yerr ɣef iseqsiyen-nwen akka yid-wen alami d 12, ila usiwel. Nadya. Axir a Nadya. Axir. Axir d rrbeḥ, aseqsi-yim. Ad kem-steqsiɣ, d tqellaq, ixdem-iyi l'angoisse ccɣel. Ad testaɣ ddwa, truḥ ɣer ruqya, iṭiḥ. Aseqsi-yim. Ayen ccix, ata ilaq ad xedmeɣ. Tanemmirt-im a Nadya. Asiwel nniḍen, ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Ila usiwel, ad t-id-neṭṭef srid akka. Syin akkin ad nruḥ srid wa d-nerr ɣef iseqsiyen imsefliden-a, iseqsiyen i d-neṭṭef deg uḥric akka amenzu. Fatiḥa. Fatiḥa, naɛam. Axir a Fatiḥa. Aql-ikem, tanemmirt-im, ṣaḥḥit. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Aseqsi wis sin ma ulac uɣilif, axir a Ccix Burbiya, d'accord. Axir lɛafiya, axir. Aseqsi amenzu neɣ wis sin? Yebɣa ad d-yini Ṛebbi subḥanu, إن شكرتم لأزيدنكم. إن شكرتم لأزيدنكم. لأزيدنكم. Akked diɣen, yiwen useqsi wis sin, cekkeɣ ad d-yini, وما بنعمة ربك فحدث. Ma ṣṣeḥ, Ccix, aǧi uqbel ad tfesreɣ lḥaǧa, ma ṣṣeḥ, ma tesɛiḍ, ma lḥaǧ bɣa ad d-yini Ṛebbi subḥanu, zɛma yefka-k-id Ṛebbi cci, ad thedreḍ, neɣ wiyaḍ yeqqaren ilaq ad thedreḍ, lḥased, ilaq ad tkebreḍ iman-ik, ad teḥmadeḍ kan Ṛebbi. Bɣiɣ ad tfehmeḍ sin leḥwayeǧ-agi, cekkeɣ bɣa ad d-yini di sin. Est-ce que ad thedreḍ, ma yefka-k-id lḥaǧ ṣṣeḥḥa, neɣ idrimen, neɣ ad tsusmeḍ kan, ad teḥmadeḍ kan d aya. Bahi, ṣaḥḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧumuɛa mubaraka, ṣaḥḥit. Amin. Tanemmirt-im. Wrida. Axir a Wrida. Ǧumuɛa mubaraka. Ṣaḥḥit a Wrida. Aseqsi-yim. Bɣiɣ ad m-fkeɣ aseqsi i ccix. Ini-d ma tehduḍ lmeṣḥaf i waybaḍ ummi, yessin ara ad iɣer, yessin ara ad ikteb, est-ce que iǧuz-ak neɣ xaṭi? Asteqsi wis sin. D acu-t? Bɣiɣ ad m-iniɣ, sɛiɣ taǧaret-iw, ccɣel tedderɣel, ur tettwali ara, ur tetteffeɣ ara. Merra, merra akkagi, ḥemmleɣ ad tt-rnuɣ akkagi, s-fkeɣ ciṭuḥ, ad s-d-aɣeɣ lḥaǧa. Est-ce que teǧǧuz-iyi ssadaqa-agi neɣ xaṭi? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Smaɛil. Alo. Axir a Smaɛil, aseqsi-ik. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, aseqsi-ik a Smaɛil a gma. Slimat fell-awen, ɣef tedwilt-nwen, tgerrez mliḥ. Ɣef ccix daɣen, ak lbaraka-ines, ncallah. Ṣaḥḥit. Sɛiɣ kan yiwen n usteqsi, yeɛni, icewweb-iyi a ccix, wala nekkini d imsewweq, ɛla kulli ḥal. Ɣef rrba-agi a ccix, yexdem axeṣṣar rrba-agi, ur ẓriɣ ara lɣaci est-ce que ttuggaden ara seg Rebbi, ass-agi d lǧamuɛa, ncallah, ncallah, ugad ad d-yeslen, ncallah, ad uggaden ciṭuḥ seg Rebbi. D nutni akk ara ixedmen akka lmarsi urkelli, rwin akk lḥala, mačči siwa les véhicules yakk. Même di lmal, rebun di kullec, même deg wawal Rebbi, tin ad t-rebun tura. Di leɛnaya-k a ccix, asteqsi-agi ur icewwel-iyi, nekkini dayem qqareɣ-as ilaq ad wen-t-id-iniɣ. Ṣaḥḥit a Smaɛil. Xas akken nmeslay-d acḥal abrid, nettak-d akka tiririt ɣef iseqsiyen-agi, ulac uɣilif ad t-id-nɛawed. Yella usiwel nniḍen, anwa? Muḥemmed. Ṛṛadyu-nni, lpost-nni ɣur-k a Muḥemmed, di leɛnaya-k seqsi-t. Wa ɛlikum ssalam. Ṛṛadyu-nni, di leɛnaya-k a Muḥemmed. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ ɣef teqcict i d-yessawalen akken zgina, nekk d bu ccahada n handicapé-nni. Amek? Yak, nekkini d handicapé-nni, tagi tessawal akken da. Aha. Bɣiɣ ad s-iniɣ jamais sɛiɣ jamais rien du tout. Wala kan akka lḥaǧa sɣur-s, ma. Ṣaḥit. Ṣaḥit a gma, ṣaḥit a Muḥend. Nessaram nekk nza slayek. Akka tikwal lɛebd tettkukru, tettkukru. Tili tadwilt ay iṣelḥen i yara. Akka. Ad nerr, nruḥ srid acu ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef. Iseqsiyen i d-neṭṭef akka, asiwel amenzu gma-tneɣ Farid seg Budraren, yefka-d sin iseqsiyen ɣef lǧanaza n ccix. Yenna-yak ayɣer ɣur-neɣ daki di tmurt n Leqbayel, lǧanaza ccɣel d lweɛda, d tameɣra, nekk naf lḥelwa, naf seksu, nekk lwilayat nniḍen ulac annect-agi yakk. Ahat iba d-iqsed akka ikram lmeyyit. Ahat ur yettnusu ara deg uxxam a ccix, ahat tettenṭal ɣef zik lḥal. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله الجمعة مباركة إن شاء الله للجميع. إن شاء الله ad d-yawin lxir, ad d-yawin lɣit, ad d-yawin lehna deg yixxamen, ad d-yawin إن شاء الله rrbeḥ i tmurt-nneɣ, i inselmen merra anda ma llan. Aseqsi-ines, yeɛni, iban, yeɛni, ihedder aseqsi amezwaru ɣef lǧanaza. Lǧanaza, bac ad s-nini yiwen, tura, ilaq ad txedmeḍ yiwen n wučči akkagi yesɛan, yeɛni, lmunasaba-agi n lǧanaza, non, c'est faux. Ɣef ayɣer yella wučči spécial i lǧanaza? Yella, si zik. Yella. Yella, ula di ddin yella. Ṣṣadaqa, ccix. Yella, tura, naɛam, ma ad yili ṣṣadaqa ɣef lmeyyit, yezmer ad yili d widak ad d-yasen beɛden ad ččen, yezmer ad yili i wigad d-yewwḍen ar dinna ad ččen ḥaǧa, yeɛni, acu lmaḍerra yellan deg-s? Ama ad tuɣal d, iba d-ini d tameɣra, ur zmir ad tuɣal d tameɣra. Tameɣra, tezmer ad tuɣal d tameɣra, ma yella, non, bac d'abord ad nexdem lferq. Tameɣra yella deg-s leɣna, yak akka, yella ṭṭbel, yella wagi, asma yella wagi, dagi d-nini wagi n ṣṣeḥ ula qara. Lameɛna nekkni neẓra lǧanaza, yella deg-s Lqur'an Lkarim, yella wawal Rebbi, yella lexwan, ttdekkiren, yella cwiya n wučči. Učči-agi tura, kini yella lgaṭu, yella kada, wala ɣer, yeɛni, ma yella mačči d ttebdir, ur nezmir ad d-nini ur yeǧuz ara. Fiɣer xaṭer yella laṣel-ines, wa huwa asmi yemmut Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, yemmut mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen i ṣṣuḥaba: اصنعوا الطعام لآل جعفر فإنه جاء ما يشغلهم عن ذلك. Yenna-yasen, nutni ur zmiren ara ad ssewwen, atan yemmut Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, mačči ayen kan, yeɛni d ṣṣaḥabi, mačči ayen kan, Ǧaɛfer d tawacult n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sɛan azal ameqqran. Ḥeznen ṣṣuḥaba irkelli merra, ḥeznen uxxam-is, yenna-yas xedmem ṭṭɛam. S wass-nni, seg wass-nni, wass-a, yeqqim-d ṭṭɛam, ṭṭɛam, mačči kan lɛada, d ssunna, parce que yella di ddin, yella. Mbeɛd tura yeqqim-d, anda nniḍen yenna-d xedmen ṭṭɛam, dagi xedmen, rnun cwiya n, rnan lgazuz, neɣ latay, neɣ lgaṭu, wala ɣer ayen ixesren. Ula d win akken d-idexlen akken yexdem ttɛliq, yenna-d wala ɣer, yeɛni, n ṣṣeḥ, min ḥayt ddin, nekkni min ḥayt ccreɛ, ulac ayen imenɛen. Ma yella d ttebdir, oui, ma yella tuɣal d lḥaǧa, yeɛni, amek i qqaren akkagi, d ṭṭbel, d kada, d awal n dir, ttaḍsan akk medden, peut-être nezmer ad ten-nenṣeḥ akka, maɛlic, d lǧanaza, yella lḥezn, yella kada. Ma učči-agi ulac walu deg-s. Yefka-d aseqsi wis sin a Ccix Farid, xas akken aseqsi-agi yefka-t-id déjà di tedwilin iɛeddan. Yenna-yak, amdan, ma ilaq ad yeqqim armi yettwanṭel lmerḥum, neɣ yezmer ad iruḥ, ad yawi laǧer am win i d-yeqqimen ar taggara, neɣ, xaṭer win yesɛan ccɣel, ahat, yenna-yak ttruḥuɣ ɣer Lezzayer. Lǧanaza, lḥeqq n lmeyyit, lḥeqq, yeɛni, ahl lmeyyit, ad d-nini, azrif yesɛa tawacult n win i s-d-yewwi Rebbi, yefka-yas-d lmuṣiba, ad t-tɛezziḍ. Akkagi i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-ines, حق المسلم على أخيه. Akkagi, ad iruḥ, ad ten-iɛezzi, ad ibedd ar ɣur-sen. Wa i d ṣṣeḥ. Wagi ɣef lɛaila, la famille, twacult. Ɣef lmeyyet, win yemmuten, lḥeqq-nneɣ fell-as, neɣ lḥeqq-is fell-aneɣ, lwajeb-nneɣ nekkni, ad nẓall fell-as ṣalat lǧanaza. Tagi d tamezwarut, axaṭer dinna i tella ddeɛwa n lxir, anda yella dduɛa-nni i yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, dduɛa, yeɛni, ɛaḍim, dduɛa, yeɛni, llan sin n laḥadit lmeɛrufa, yella yiwen, اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه، اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، اللهم وسع مدخله وأكرم نزله، اللهم أعذه من عذاب القبر وعذاب. Dduɛa-agi yelha. Ad t-idɛu yiwen i win yemmuten, donc ad iẓẓal fell-as lǧanaza, neɣ اللهم, yeɛni, اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا ولذكرنا وأنثانا. Lmuhim, yeɛni, ddeɛwat akk n lxir, wa aqal dduɛa اللهم اغفر له وارحمه. Ma yella yesɛa yiwen ad s-yini, win surtout yesɛa tutlayt taɛrabt, neɣ acu, s-yini Ṛebbi semmeḥ-as, ɣfer-as, yeɛni, tebbet-it deg uẓekka, akka, nniya. Donc, wagi amezwaru. Lamer wis sin yelha ad yeqqim alamma yenṭel. Alamma yenṭel, yeɛni rran-t di lqaɛa, xedmen-as aẓekka-ines, kfan, ad yeqqim ama dinna. Ma yeqqim ama dagi, atan bien. Donc, iruḥ iwasa axxam, iɛezza-ten. Ini-asen, ad wen-d-yeǧǧ Ṛebbi lbaraka, ncallah. Ncallah, ad ken-iṣebber Ṛebbi, ncallah. Ncallah, ad t-yeǧɛel Ṛebbi min ahl lǧennet. Mbeɛd, netta yewwi lḥasana tameqqrant, xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d win ara iruḥen ar lǧanaza, u yeɛni, yeẓẓul fell-as, yesɛa adrar n Uḥud n lḥasanat tameqqranin, qiraṭayn, yeɛni d idurar n lḥasanat ameqqran aṭas i yesɛa lajer ameqqran, ma yerna yeqqim alammi yemḍel, yeɛni meḍlen-t, yesɛa adrar wis sin. U kul lɛebd, yeɛni, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Wagi d lqanas, d lfadl kifa'i. Yeɛni, إذا قام به البعض سقط عن الآخرين. Akka i d-teqqar lqaɛida l-uṣuliya, mačči d lwajeb ar yal amdan, ama lwajeb ad nɛezzi la famille-nni. Aseqsi wis tlata, ccix yefka-yak-d, ini-k ɣef dderya, mais ur d-fhimeɣ ara nekk aseqsi-k, ccix. Yebɣa ad d-yini belli amdan, yeɛni, yesɛan tlata, rebɛa n dderya, yebɣa ara d-yernu, yebɣa ara d-yernu, yeɛni, dderya, wagi qqaren-as tanḍim. Tanḍim n nnasl i ǧewzen lɛulama, yeɛni. Teḥdid n nnasl. Llan kra isemman tanḍim, baxṭa teḥdid lmeɛna-s ad tekkseḍ complètement, tesḥebseḍ. Tanḍim-agi ur zmireḍ ara, llan ttawilat tura, ula si zik yella lɛazl-agi, yella. Yella yeǧǧuz, lɛazl-agi yella, lɛulama si zik hedren fell-as, lɛazl, yeɛni, win yesɛa tlata neɣ rebɛa, xemsa, yettwali ad ineḍḍem, ad ineḍḍem, tura ur yezmir ara, azekka baki ad ibeddel nniya, ass-agi walan belli akka i iwala, akka i iwala. Nekni nettɛici ass s wass, yak, akkagi, iwala tura atan yenna-d, akka kan i zemreɣ, yebɣa ad ineḍḍem iman-is, iǧuz wagi ccreɛ, ula si zik yella, zik yella lɛazl, ttawil-ines d lɛazl. Lɛazl, ur nkeččem ara ttafaṣil-ines, axaṭer-nni d lḥaǧa, yeɛni, ḥaya'an, neqqar amek ay yili lɛazl, axaṭer aɛzal i wakken tameṭṭut terfed ara. Tura llan ttawilat nniḍen, c'est la même chose que lɛazl. Qiyasan, lɛulama xedmen lqiyas, nnan-d kif kif. D aɛzal s ttawilat nniḍen, anda ur ṭṭurrun ara tameṭṭut, iǧuz. Wid d-iqqaren a ccix, ilaq ara, xaṭer lmutacaddidin akka, ccix, n tmura-agi nniḍen, qqaren-d belli ilaq ara tḥebseḍ lxelq n Ṛebbi, kul amdan ad d-yawi yis ṛṛezq-is, a ccix. Neṣṣeḥ, walakin nekkni ad nwali acu walan lɛulama imeqqranen, nnan-d belli madam ur yettwaxleq ara, lɛebd-agi ur yettwaxleq ara, ur yesɛi ara ṛṛuḥ. Ur yesɛi ara, ur yettwaxleq ara akk, aṣlan. Yeɛni, ur t-neǧǧa ara yettwaxleq. Ṣafi, ulac deg-s dagi, ur nemniɛ ara rien du tout. Ukan tameṭṭut teḥmel, dinna imusnawen imeqqranen nnan-d, il faut pas interrompre le processus, ilaq ad tkemmel tameṭṭut, Ṛebbi yegga ṛṛezq. Dinna ma yili tameṭṭut, yeɛni, tebda, yeɛni lḥeml yebda. Ama tesɛa yiwet n ddurt, neɣ snat n ssmanat, neɣ aggur, wigad-nni, xlaṣ. Ama uqbel, ad nawi wigi qqaren-as liḥtiyaṭ. C'est-à-dire, c'est des précautions à prendre. Les précautions-agi, ad ten-nawi, ǧuzen, ǧuzen-ten akk lɛulama si zik ar tura. Aseqsi n Amal a ccix, tenna-yak d targit. Targit a ccix, twala snat tirga. Ma teṭṭfeḍ-ten-id ɣur-k a ccix, tamenzut-nni yefsa-s-d lǧin, neɣ ur ḥṣiɣ ara d acu-t. Walan, tirga-agi nhedder aṭas fell-asen, ddin-nneɣ, tirga, isem-as aḍɣat aḥlam. D lḥaǧa ixelḍen. Cciṭan. Ikcem-d cciṭan, ikcem-d ayen ilhan, ayen ur ilhan ara, ur tfehmeḍ ara, ad k-isuggad, atan tenna-d ugadeɣ. Ulac acu yugad yiwen di tirga. Tirga-agi d lḥaǧa, qqaren-ak daymen ad teffeɣ Rebbi ɛla xir. Xaṭer ur ẓran ara acu lɣib. Lɣib atan Rebbi subḥanu. D netta kan i yesselḥayen timsal i yellan di lɣib. F annect-agi, weltma-tneɣ tamezwarut, ur ilaq ara ad tugad tirga. Tirga ur ttɛettirent ara, ur sɛant ara leḥkam ccerɛiyya, mačči mi twalaḍ lḥaǧa ad yeḍru. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d ɣur-s yiwen akka, iwala ayen i t-yessexlaɛen, ini-as: فهو من الشيطان. Ini-as d cciṭan i k-issugaden, ur tettmettateḍ ara amek i twalaḍ iman-ik, u yeɛni, yessefhem-as-d belli tirga-agi ur sɛan ara l'influence, ur sɛan ara tta'tir di tudert n umdan. U yiwen daymen ad yedɛu Rebbi subḥanahu, targit-ines nettat tehder-d ɣef rruqya, tehder-d ɣef lǧen, ɣef lǧiha n uyeffus. Umur-agi kulli, yeɛni, ttasen-d pour n'importe qui. Aṭas i yettargun akka, u yeɛni, d lḥaǧa yelhan, ncallah, d lḥaǧa daymen yelhan, ur yettɛettir ara lḥaǧa n dir, lḥaǧa n dir ur yettɛettir ara. Ur tesɛi ara acu ad tugad, ama targit tis snat, twala truḥ ar tmeqbert, wala, yeɛni, tufa ccejra, tebɣa ad tt-id-teksi, ur tezmir ara, n lexrif, kada, ffɣen-d lqubur, ɛawnen-tt, kada. Wagi daymen, nekk ad d-nini, d lumuṛ, yeɛni, iḍurrun akka ṛṛuḥ, ṛṛuḥ n umdan, ala Ṛebbi i yeẓran amek i d-ixleq ṛṛuḥ-agi, tettwali-t, mi tta'tir-ines, réellement, di lwaqiɛ, di tudert, ulac tta'tir, ncallah, ala lxir, u lmeqbara, ma iruḥ iẓur-d yiwen lḥaǧ lɛali, twala, tẓur-d, tudekker linsan bil axira, merra merra yelha ad yessirqiq yiwen ul-is, ma yella iwala belli ixeddem lmaɛaṣi, ma iwala belli yeffeɣ i ubrid, ma yella, donc, iwelleh-it Rebbi i wakken ad d-iẓur, donc, lḥaǧa yelhan daɣen, xaṭer yusa-d di ddin annect-agi. Donc, ama d ruqya, ama d lmeqbara, ama, ncallah, lḥaǧa yelhan kan, ncallah. Kenza Ccix, tefka-d sin isteqsiyen, asteqsi wis sin yerra-yas-d fell-as gma-tneɣ Muḥemmed. Amenzu tenna-k a Ccix, sliɣ i tewwurt tekkat, tenna-k ufiɣ-d amcic. Tenna-k tlata iberdan tettarra-t a Ccix, tenna-k skan ṣṣbeḥ ufiɣ-t-id yemmut, tenna-k ar tura, tenna-k ttḥussuɣ s ddnub a Ccix. Xaṭer yelluẓ balak ur s-tefki ara ad yečč. Tura n ṣṣeḥ yiwen ma yili iwala belli, yeɛni tanefsit-is ad d-teqqar belli txedmeḍ ayen ur ilaq ara, n ṣṣeḥ, parce que d wagi i d lmiɛyar, d lmiqyas n umdan. Ḥaǧa, lɛebd ma yella yettḥussu, yella ayen i t-iqerḥen, n ṣṣeḥ, ilaq ad yesteɣfer Rebbi subḥanu, ilaq ad yendem ɣef wacu yexdem, ilaq ad iṣeddeq, u Rebbi ad s-isemmeḥ. Ad s-isemmeḥ ṭṭaw yella ara yesɛa nniya. Ama d leɣlaḍ, yezmer ad yili d leɣlaḍ, axaṭer nekni iweṣṣa-d ddin-nneɣ ɣef lḥayawan, iweṣṣa-d ur ilaq ara ad t-iḍur amdan, ilaq ad yesɛu ṛṛeḥma deg wul-is, ama d, ḥaca samɛin, d aqjun, ama d amcic, ama d lmal, ama d zayla, ama iḥeṛṛem lislam yiwen ad yessufri, neɣ ad yeǧǧ dabba ad temmet. U ḥram, yeɛni, dagi d tamsalt iḥeṛṛem ddin-nneɣ annect-agi. Xaṭer d ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu, ilaq ad teǧǧeḍ ad iruḥ, ma yella akka, ad isew, ad yečč, kada, ma yella deg uxxam i ilaq ad s-tefkeḍ, ma yella, ur ilaq ara ad yessufri amdan. Amdan, ma yella lḥiwan, iwala-t, atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeḥka-yasen-d snat n teḥkayin, yiwet anda Rebbi, d tameṭṭut, ma yella cfiɣ, d tameṭṭut ixeddmen lmuḥerramat irkulli di Bani Isṛayil, i lweqt-nni, yeɛni, qbel ddin islami, ulac taberkant illa texdem-itt, lameɛna yiwwas akkagi, ama ḥaca samɛin aqjun akkagi, yeɛni, tefka-yas ad isew aman, akka, Rebbi isemmeḥ-as ddnub akk i texdem. Ha, ṛṛeḥma. Twali mliḥ d'un autre côté, ad k-isekcem ar times, d'un autre côté, ad k-isekcem ar lǧennet, ɣef lḥayawan. Tella tin ccix i yettṛebbin, tettṛebbi amcic, teǧǧa-t di texxamt a ccix, teɣleq fell-as tawwurt. دخلت ur s-tefki ara, ur s-tefki ara ad yečč, xas tẓalla, tettuẓum. Xas, naɛam, فهي في النار. Inna ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur tt-tenfeɛ la taẓallit, la, xaṭer ṛṛeḥma dagi. Dagi d tamsalt n ṛṛeḥma. Ilaq amdan ad yesɛu ṛṛeḥma. Ad yesɛu ṛṛeḥma ar imdanen tamezwaru. Ad yesɛu ṛṛeḥma. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والراحمون يرحمهم الرحمن. Allah, ṛṛeḥman. A ccix, dagi acu tenṣḥeḍ Kenza? Tagi n lqiṭ-agi, ad testeɣfer Rebbi sebḥanu. Tamezwarut, ad testeɣfer. Ɣef acu akkagi ma yella twala ḥaǧa di nnefs-ines bac ad iruḥ. Ad tṣeddeq, ad tṣeddeq, ad tṣuff akka ṣṣadaqa. Telḥa ma tuẓam, tuẓam i wakken Rebbi ad s-isemmeḥ. Aqanak ادفع السيئة بالحسنة تمحها. Ma tḥusseḍ ḥaǧa n dir, acu ad txedmeḍ? Ad txedmeḍ lḥasana, wakken ad tmesḥeḍ ssayi'a-nni. Ssayi'a-nni, ad tettubeḍ fell-as, testeɣfer Rebbi, u ad txedmeḍ ayen ilhan. Akka i d-yenna ddin. Aseqsi wis sin a ccix, ɣef weltma-tneɣ, tenna-k ḥemmleɣ akka, tenna-k anda ad afeɣ aqcic amecṭuḥ deg ubrid, tenna-k ad rreɣ ɣur-s, neɣ ameɛḍur, win i ixuṣṣen akka a ccix. Tenna-k tettwali yiwen a ccix, tenna-k ahat, tenna-k ttaẓeɣ akka ɣur-s, yuɣal tettewḥic, balak si lxuf-nni i tt-yeǧǧan. Tura, tenna-d akkagi, tagi d tamsalt yelhan. Amdan, yeɛni, yettḥussu s yiwen d ameɛdur akkagi yesɛa nneqs, tḥemmel ad tɛeddi, ad truḥ ad t-id-twali, balak tṣeddeq, balak tɛawen-it, balak ad s-tini ma ḥwaǧeḍ ḥaǧa. Yeɛni, ama d-tiniḍ, ur yettɛeddi ara inaperçu. Yeɛni, ilaq ad tɛeddiḍ ɣur-s ad twaliḍ. Nek yuɣal yettɛassa-yi, mi Muḥemmed yenna-yas, tura, yiwen yettawi ara xaṭer tella, yella amdan ad twaliḍ, hat balak ad tferḥeḍ, ad tt-id-temlaleḍ deg ubrid, kecm akka cwiya n lferḥ, hat balak Muḥemmed akken i s-teḍra, nettat tkukra. Tkukra, mi atan netta iǧaweb-itt-id. Yenna-as ulac walu fell-as, ulac nniya, nekkini, tfehmeḍ ay dda lxir i yellan. Ncallah, nekkni d wagi i nessaram daymen, amdan daymen ad yesɛu deg wul-is lxir. Nettat txeddem s nniya-ines, akka, akka. Netta atan iǧaweb-d, yenna-yas nekkini ulac acu yellan, ma lxuf, ma. Nadia Ccix, tenna-k a Ccix tqelliq-aɣ l'angoisse, tenna-k acu ilaq ad xedmeɣ a Ccix. Tagi ilaq tadwilt ad nawel. Ad naru amejjay n tnefsit. Ne, d stress-agi, stress, lqalaq, lhumum, lɣumum. Xaṭer wagi d-ittawin akk lehlakat imeqqranen. Aṭas, yeɛni, ad yettxemmim, ad yettxemmim, ad yettxemmim. Ad yettxemmim, ad yuɣal ad yehlek. Mbeɛd ad yuɣal di ruqya, mbeɛd s ruqya ad yuɣal ar psychologue, psychologue ad yuɣal ar psychiatre, psychiatre ad yuɣal neurologue, ad yeddawar akk di imejjayen-agi n wallaɣ. Ddwa amezwaru d Lqur'an Lkarim. Wagi par expérience. Xaṭer ur cwi-tqelliqen ara. Ula d kemmini tqelliqeḍ, ula d nekkini tqelliqeɣ. Illa amdan ur yetqelliqen ara. Acu balak aqelleq-agi yesɛa les degrés. Kul ma irennu lmuckil ur s-tizmireḍ ara, kul ma irennu lqelq. Wagi atan akkagi i d-iǧǧa Rebbi ddunit. F annect-agi yiwen il faut qu'il se décompresse. Ilaq ad iwali lḥaǧa, ad yettettu lhemm. Ad yeǧǧ waman ad lḥun. Lhemm, ad yeǧǧ waman ad lḥun. Akken i d-tusa, tusa-d. Neɣ amek qqaren, eǧǧ lhemm, ettu lhemm, ak-yettu. Ettu lhemm, ak-yettu. Et c'est vrai, tagi, c'est réellement juste. Ettu lhemm, ak-yettu, ad nawel, c'est réel. Ɣef ayɣer? Xaṭer lhemm, ma irennu, ad txemmimeḍ kan, ad k-yetteqraḥ uqerruy-ik. Ad ternuḍ txemmimeḍ, ad k-yetteqraḥ. Ad yuɣal ur d-tettaseḍ ara. Ad yuɣal ad d-ittawi uguren imeqqranen. S wacu ad tettuḍ annect-agi? Ad tettuḍ annect-agi s temsal nniḍen. Ɣef wagi ilaq ad tceɣleḍ iman-ik s ddin, s Lqur'an Lkarim, ad truḥeḍ ad txedmeḍ cwiya le sport, ad truḥeḍ ad tvoyajiḍ cwiya, anda tzemreḍ, yeɛni, ad tbeddleḍ amekkan, tazmert, ad truḥeḍ ɣer tmurt, ad truḥeḍ ɣer lebḥer, ad twaliḍ ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu, abeddel yesɛa lmeɛna. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-ak ma yiwen yerfa neɣ acu, ad ibeddel amekkan, ad ibeddel kada. Lmeɛna-ines, c'est quelque chose de, yeɛni, n nnefs, tanefsit-agi, ilaq yiwen ad, yeɛni, ad yessi aṭas, yeɛni, aṭas n ttawilat i yellan i wakken amdan ad yizmir. U Rebbi sebḥanu yenna di Lqur'an Lkarim: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Yeqqar belli Lqur'an-agi d ddwa, d lɣida n ṛṛuḥ, n lǧanb-agi nnefsi, ɣer, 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 xas ur tesɛiḍ ara nniya, bdu ɣer, ɣer yiwet tṣuret, s tekfuḍ, fhem kra yiwet lqiṣa, ddem-d awal n Rebbi sebḥanu, Rebbi yettɛawan, Rebbi yettɛawan win ay yuɣalen ɣer Rebbi sebḥanu, ladkar. Adkar-agi aṭas iberdan i d-nenna, ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, xaṭer acku ma tdekkreḍ aṭas, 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 ad tawḍeḍ ɣer yiwet n lmertaba anda ad d-yas liṭminan. Ur zmireɣ ad s-iniɣ, non, non, nekk ad qqimeɣ 5 dqayeq, 10 dqayeq ad dekkreɣ Rebbi sebḥanu, ṣṣbeḥ. Mačči akkagi, 20 minutes kul, yeɛni, yal ass, non, ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ, tameddit qbel ṭṭes, ad d-awiɣ akk ladkar-nni ḥawali 20, 30. أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير، إليك النشور. Ma ṣebḥ, tameddit. اللهم عافنا في بدننا وسمعنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين، yeɛni dawi. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والقلق وغلبة الدين وقهر الرجال، yeɛni, اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك. D laḥadit sɛan, kutni d-necreḥ s teqbaylit, ad twaliḍ anawal, acḥal sɛan, mačči sɛan, ils sont très lourds n lmaɛani, lmaɛani n daxel, wagi s-yeqqar اللهم إني عبدك, nekkin d lɛebd-ik, mmi-s n lɛebd-ik, nnaṣya-inu deg ufus-ik, lḥukm-inu, acu yeḍrun deg ufus-ik, yeɛni, yernu liman, annect-a, yernu liman, yesruḥuy lqalaq-agi. Afagim d-nlaq tadwilt. Akka ccix. Ayɣer ara tt-id-nawi bɛḍ wussan? Ncallah. Fatiḥa ccix, tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k, ad tfesreḍ laya-agi, إن شكرتم لأزيدنكم. Naɛam, tella laya i d-iheddren ɣef win iḥemden Rebbi, ad t-ickeṛ, Rebbi ad s-d-yernu. ولئن, laya tefsed, ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yeɛni, Rebbi ak-iqqar belli ur tesɛiḍ ara ay amdan ala ay d-tcekkreḍ. Axaṭer ma yella tkefreḍ, atan keččini d ḍɛif, keččini ur tesɛiḍ ara lqewwa, ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-i. Ha, la fin, ad d-tuɣaleḍ. Ma yella tɛaceḍ acḥal i k-yehwan, ad temmteḍ. Ma yella sagi tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, azekka ad truḥ. Ma tesɛiḍ cci, azekka, yeɛni, yebɣa ad d-yini Rebbi sebḥanu, amdan ilaq ad icekkeṛ Rebbi sebḥanu. Ad icekkeṛ Rebbi s yiles-is, s wul-is, s cci-ines, s lǧetta-ines, ma yella iẓul, icekkeṛ Rebbi sebḥanu, ma yuẓam, icekkeṛ Rebbi sebḥanu, ma iṣeddeq, icekkeṛ Rebbi sebḥanu, ma yella iɛawen amdan, icekkeṛ Rebbi sebḥanu, ccuker Rebbi, axaṭer ay yessexdam ayen i s-d-ifka Rebbi n nniɛma, i wacu i iḥemmel Rebbi sebḥanu. Donc, ama d ṣṣeḥḥa, ama d idrimen, ama d iles, ama d awal aẓidan, ama, yeɛni, ayen akk ad txedmeḍ, Rebbi iḥemmel-it, d lɛibada, d ccuker, tuẓeḍ ar Rebbi sebḥanu, d wagi d ccuker, u Rebbi yeqqar-d ccuker-agi iḥemmel-it, d lɛibada tameqqrant, hiya ɛibada, ɛibada, yeqqar-itt Rebbi ar dikr, ha? Ccuker akked dikr akken i leḥḥun. Win yettdekkaren Rebbi, ixeddem ayen i d-yenna Rebbi, yettɛawan, yesɛa nniya, ula nniya yelhan d ccuker, fiɣer xaṭer-nni ɛibada. Win yella yesɛan deg wul-is lxir, d lɛibada, إن يرى الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا, d lxir, d ccuker. Ama laya tis snat, tnezzel-d ɣef Nnabi صلى الله عليه وسلم, manda Rebbi yenna-yas, وأما بنعمة ربك فحدث. Tagi d tamsalt anda amdan merra merra yelha ma s-yeḍru lḥaǧa yelhan akka t-id-yini, as-yini Rebbi d-iwefqen. Wagi lmeɛna-ines, ma yella yefka-yas-d idrimen, as-nini atan Rebbi, lḥemdullah, yerzeq-iyi-d, atan iban-d fell-as, ma yella deg uxxam, atan yuɣazen-d, iwerra-d nniɛma-nni, ur tt-yejmiɛ ara, neɣ yenna-d nniɛma-agi inu kan, ur iɛawen ara Rebbi, u yessken-itt-id. Asken-agi i d lmeɛna-ines, فحدث. Ḥaddit mačči lmeɛna-ines kul ma twaliḍ tura yiwen, ad s-tiniḍ atan acu sɛiɣ, atan acu, axaṭer tenna-d weltma-tneɣ, illa leḥsed, naɛam, لكل نعمة حسود, tilin, walakin لا إفراط ولا تفريط. Meɛna-s ad yeqqim amdan di tlemmast. Merra, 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 ma yenna-d akkagi lɛibad yelhan, i iḥemmel, yaka, sin wala Rebbi yerzeq-iyi-d s tɣawsa-agi, Rebbi wellah yefka-yi-d kada, maɛlic, maɛlic. Ama ad iruḥ ad ixdem la publicité, ad ixdem i yimdanen irkelli acu i s-d-ifka. Ala. Wagi, yiwwas ad t-ḥesden medden. Walakin ad d-iwara akkagi cwiya, yiwwas yiwen uṣaḥabi. Lɛin ḥaq a ccix. Lɛin ḥaq, naɛam, walakin akka, cwiya maɛlic. Cwiya maɛlic, yiwwas yiwen uṣaḥabi yersa yiwet n llebsa, teqqers akk. Netta yesɛa idrimen. Netta yesɛa, yettlusu am yettban-d belli wagi d lmiskin. Ini-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن يرى أثر نعمته في خلقه. Ṛebbi iḥemmel ad iwali les traces, later n nniɛma-ines deg umdan. Amek ad t-iwali? Donc, ad d-yaɣ ḥaǧa, yeɛni, yelhan akkagi, icebḥen, ama netta ma wexxam. D wayen lmeɛna-ines فحدث, axaṭer dagi atan ad d-isban, ad d-iskan belli Ṛebbi irzeq-it, istenfeɛ, en même temps, yenna-d fell-as, wara-tt-id, azekka ad txedmeḍ keččini tameɣra akkagi cwiya, zendaɣ dukli i wexxam, kada, ad twesɛeḍ cwiya, ad twesɛeḍ cwiya, ad tili d lɛid, ad twesɛeḍ, ad twerriḍ, u ad tcekkaḍ Ṛebbi sebḥanu s nniɛma, axaṭer ccuker wa taḥeddut s nniɛma, tettili s yiles, tettili s lfiɛl. S wacu ad d-sekneḍ amek i d-nniɣ, i wakken amdan merra merra, xaṭer akka ula cciṭan yettpusi wakken ad k-yini d keččini kan, s lqewwa-inek i tewwḍeḍ ar tɣawsa, s lqewwa i tewwḍeḍ ar idrimen, ad k-iɣur cciṭan. Ay axir ad d-tiniḍ belli Ṛebbi sebḥanu atan irzeq-iyi-d, Ṛebbi yefka-yi-d, Ṛebbi zik, Imɣaren-nneɣ zik toujours, jamais kini d nekkini i yewwḍen ar tɣawsa-yagi, d nekkini i ixedmen bac wwiɣ, kini lḥemdullah d Ṛebbi i d-irezqen. Ṛebbi irezq-d, Ṛebbi kada kada, هذا هو الحديث والتحدث بالنعمة. Aseqsi n Werdiya, ccix, tenna-yak d acu d-yenna ccreɛ, ma tehduḍ a ccix nneṣḥa i yiwen ur yeɣrin ara ccix, neɣ tura, tenna nettat d lummi. Nettat texdem nniya, Ṛebbi ad tt-iǧazi ɣef nniya. Xaṭer إنما الأعمال بالنيات. Yeqqim-d tura wacu ad yessexdem amdan Lqur'an. Tamezwarut, Lqur'an Lkarim, llan aṭas n imusnawen nnan-d ad twaliḍ ar ɣur-s, tawiḍ lḥasana. Ad ddmeḍ akka twaliḍ laya. Déjà ma yers deg uxxam d lbaraka. D lbaraka, en plus ma twaliḍ akka, ama neṣṣeḥ Lqur'an, i wakken ad t-nɣer, ad tefkeḍ bac ad tawiḍ lḥasana tameqqrant i win ad t-yeɣren. Fiɣ xaṭer kul ma yeɣer laya, kečč ad tawiḍ lḥasana yid-s. Kul ma yeɣer yiwen lḥerf, netta ad yawi 10 ḥasanat, kečč ad tawiḍ 10 ḥasanat. Donc, l'afḍal, de préférence, ad t-nefk i win ad t-yeɣren. Walakin ma dam tesɛa nniya, tefka-t i yiwen akka, ncallah, kul ma iwali kra n layat, ad yawi lḥasana, nettat ad tawi lḥasana yid-s. Tenna-yak a ccix, tesɛa taǧaret-is, ur tettwali ara ccix, tettak-as ṣṣadaqa, tenna-yak ma yeǧǧuz. Ih, déjà, atan tesɛa meɛdura, tewɛer bac tagi c'est sûr txuṣ, ur tezmir ad texdem, ncallah ad taweḍ, ncallah. Smaɛil a ccix, tenna-yak lukan d lebɣi ad nemmeslay ciṭ ɣef rriba, i yeṭṭuqqten aṭas taggara-yagi, tenna-yak ad tt-naf yakk di lmal. Tagi tani d tadwilt, ad nɛawed. Ad neɛreḍ kan ad nerr akka kra. Axaṭer rriba-yagi, acu-t rriba d'abord? Amezwaru d rrba. Rrba-yagi ad tawiḍ idrimen biɣayri ḥeqq. D abrid, zik ttawin idrimen imdanen s ubrid n, yeɛni, amek i qqaren tura, yiwen bɣan ad t-summen. Ṛebbi, abrid, iberdan ukkelli iḥerm-iten, mačči kan abrid n rrba. Abrid ugad winna yesgiddben di sselɛa, iḥerm-it. Abrid winna yakuren di sselɛa, iḥerm-it. Winna yesqaṭɛen win abrid ad s-ikkes sselɛa-ines, neɣ ad t-yaker, iḥerm-it. Neɣ di lmizan, a ccix. Winna yawin di lmizan, teṭfif, naɛam, ويل للمطففين, di lmizan, iḥerm-it. Winna yawin rrecwa, iḥerm-it, rraci walmurtaci, yeɛni d iberdan. Rriba-yagi d abrid, ihḍer-d fell-as effectivement Ṛebbi Lqur'an Lkarim, anda yenna-d: وأحل الله البيع وحرم الربا. Anda nniḍen iqqar-d: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Anda nniḍen: وما آتيتم من ربا ليربو عند الناس فإنه لا يربو عند الله. الحلال بين والحرام بين. Naɛam, donc, rriba-yagi d abrid, iḥerm-it Ṛebbi subḥanu, axaṭer ad teččeḍ idrimen n gma-k, ur netta ur yebɣi ara. Biɣayri, yeɛni, ayen lhadiya, d idrimen n gma-k. Ma akken i d-ifka, ak-d-ini amelyun-agi fkiɣ-ak-t. Yaxi d idrimen n gma-k. Non, ifka-yak-ten, ifka-yak-ten. Ma tettawiḍ akken d lḥalal, afiɣ, axaṭer ifka-yak-ten-id s rrḍa, s rriḍa-ines, s lebɣi-s. Ma yili lebɣi-s, s nniya, il diffère, malgré d idrimen-is. Mi yiwen ad k-d-ikksen idrimen, kečč ur tebɣiḍ ara. Ur s lfayda. Win lmeɛna-is, ad k-ten-id-ikkes, kečč ur tebɣiḍ ara. D win i d ssebba fi ur yebɣi ara Ṛebbi ad yili lmumen, ad s-ikkes i gma-s lmumen idrimen s usgiddeb neɣ kada. Non. Yenna-d non. Donc, rriba-yagi, Ṛebbi yenna-d, win ay tuben, فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Yenna-k ma tubem, ur xeddem ara rriba-yagi. Lɛebd lmumen ad ibɛed ɣef, ur yettawi ara idrimen n gma-s s leḥram, ur s-yernu ara ma yella sellef-as, ad s-isellef, ilaq ad s-d-yerr ayen i s-isellef, ma yebɣa ara ad isellef, ur isellif ara. Ṛebbi yewwi-d laya, d tama n rriba, anda yenna-d: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yewwi-d laya, mi yekfa akk ihḍer-d ɣef rriba, yewwi-d abrid, d abrid n lxir, d abrid n lemɛawana, d abrid anda amdan ixuṣ, ad tɛawneḍ, umi neqqar nekkni, ad s-treḍleḍ, ad k-d-yerr ayen i s-treḍleḍ. Ncallah ad d-yuɣal. Nruḥ, ncallah, nruḥ ad neṭṭef isawalen, kra, sin isawalen ɣef tlata, ad nerr fell-asen. Dehbiya. Alo. Axir a Dehbiya weltma. Nniɣ-am-in, mi tebɣa tefsi. Aha, ulac uɣilif ad nsel. Aha, nniɣ-am-in, tamɣart-iw. Teddiɣ d tislit i 70, atni 72. Amek? Asmi llan imɣaren-iw, ɛaceɣ 14 sna ɣer-sen, ɛaceɣ normal. Xaṭer argaz-iw ixuṣ ciṭuḥ. Asmi i mmuten yimɣaren-nni-inu, iddukel lebḥer i sin, jeddi-s n wergaz-iw d baba-s, teggra-d temɣart-iw, tefka cci akk i yiwen, i win iǧehden, ameɛdur-nni. Ameɛdur-nni d ṣṣerf i yettṣerrif sebɛa tujwarin, tesɛa warraw-is. Atan yuɣ fell-as lqahwa i Fransa, nniɣ-as ad ikker. Nniɣ-as nnan-iyi-d yemɣaren ad tikiḍ. Tura nnan-d ur tikiḍ, lukan ad d-thedreḍ ad d-tiniḍ ur tikiḍ. Ad kem-nneɣ. Yerna nnan-as-iyi ɣer lḥaǧa arraw-iw. Yerra-ten d les esclaves. Argaz-agi daɣ deg uxxam i ixeddem tlata warraw-iw i wergaz-iw wis ṛebɛa. D lmumnin i d-sdaqen s Ad yessusef fell-am taɛkumt, a Dehbiya weltma. Ncallah ad tafeḍ tifrat. Tanemmirt-im, tanemmirt-im a Dehbiya. Tanemmirt-im, ad neṭṭef asiwel nniḍen, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, Ccix Burbi ad d-yerr ɣef useqsi-im. Fatiḥa. Lxir fell-awen. Lxir a Fatiḥa, lxir, seqsi-yi. Lxir, lǧemɛa mubaraka, ncallah. A Ccix, sɛiɣ asteqsi, leɛnaya-k, cekkren-d yiwen, akka ixeddem ṛṛuqya, ixeddem, yettdawi llufanat s kulci. Asmi nruḥ nufa-t, akka, nawi-d timellalin, nawi-d aldun, nawi-d aceṭṭiḍ, nawi-d, mbeɛd yekcem akk lumuṛ nniḍen, acu d lḥukm n wannect-agi a Ccix? Leɛnaya-k sɛiɣ ugur. Tanemmirt-im. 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 Siwel nniḍen, siwel wis tlata, syin akken nruḥ ad neṭṭef, neɣ ad nerr ɣef iseqsiyen. Le siwel dima ula 26 12 90 41 12 90 44, akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass. Ḥusin. Ḥusin, ɛxir. Axir fell-awen. Axir rrbeḥ a gma. Axir, lɛafiya. Waqila ad sseqsiɣ ccix-agi, yiwen useqsi. Ad k-d-isel, efk-d aseqsi-ik. Ṭṭbi, sɛiɣ taslift-iw. Ṭṭbi, sɛiɣ 5 snin n zzwaǧ, ara après, netta yenna-yas ṭṭbib ur tesɛiḍ ara dderya, yesɛa lehlak n sskeṛ. Tura teqqar, sɛiɣ 5 snin i yid-s. Ur s-nnin ara belli yesɛa sskeṛ, ur ẓriɣ ara. Armi d asmi tedda. Après tura tenna-k lukan bɣiɣ ad divorcer, tebɣa ad tesɛu dderya, parce que mazal temẓi. Tenna-k ugadeɣ ad t-yali sskeṛ, ad yemmet, excuse-moi, ad wa ddnub-is, neɣ amek, ur tt-ixebber ara qbel zzwaǧ. Tebɣa ad tesɛu dderya. Fehmeɣ-k-id a Ḥusin. Tebɣa ad tdivorcer, tugad, yella kra ci ad tawi ddeɛwessu-ines. Tanemmirt-ik a Ḥusin. Yeɛni, mi d-kan akka-agi afus. Tanemmirt-ik. Mazal kan ur nesteqsi ma ulac aɣilif. Aha, acu d-yeqqar? Safi, seqsaɣ ccix, iɛedda-d waḥed tlata lǧemɛat ayagi tura ur yi-d-yessefhem ara mliḥ. Mačči ccix Burbiya, Ccix Ṣayeb. Af mmi, yesɛa 6 snin. Mi yeggan akka deg yiḍ, rrif yemma-s, yeqqar-as a yemma, yeqqar-iyi-d yiwen, mačči d yemma-k tagi. Mačči d, plusieurs fois yeqqar-itt-id, waḥed deux mois-agi tura. Yesɛa 6 snin ɛla kulli ḥal. U, mada bina ccix ad yessefser ciṭṭaḥ. Maca ɣilif. Saḥit. Cfiɣ iseqsiyen-agi di sin, iɛawed-asen-d ccix, gma-tneɣ Ḥusin. Ad nruḥ a ccix ad nerr ɣef useqsi n Dehbiya. Salam, ma tfehmeḍ aseqsi, ccix, tefḍiḍ amek ilaq lḥal. Tagi d tamsalt, yeɛni, n lmacakil yettilin daxel, deg timɣarin, après timɣarin. Nekk fehmeɣ, ccix, tenna-k mi tella deg yemɣaren 14 n ssna, ula tɛac normal, a ccix, sin akken mi yewweḍ leɛfu Rebbi n wemɣar, bdan-d uguren, akka. Swaswa, mbeɛd kecmen-d uguren-agi n lwert daɣen, tebɣa ad teḍleb, yeɛni, lḥeqq, s-qqaren ula qqaren ad teḍlbeḍ lḥeqq, tfehmeḍ-iyi-d? Lḥeqq. Mis lukan tḍelbeḍ ad kem-nenna. Ad kem-nenna, donc, d tamsalt, yeɛni, mačči s umaṭṭaf-agi, tcucebbek irkelli. Lwert-agi acu-t, amek, bulant. Zemra neẓra yiwet lḥaǧa nekkni, ma d as-k-agi seqsin, ma d-nini kan belli yiwen ilaq ad yugad Rebbi sebḥanu di lmasail-agi n lmirat, parce que ulac aya amdan ad yemmet, ulac aya yid-s, ulac, ad d-yeǧǧ kullec, ad ferqen lwaratha-ines. Ɣef annect-agi afḍel ad d-yaf daymen une solution, ad d-yaf lḥel, ad d-yaf amek ur yetteḥram ara tameṭṭut s lḥeqq-is. Ad d-yaf amek ad s-yefk, ad tt-irḍi, xas ur tewwi ara 100%, ma yella ugur. Ilaq ad tawi ayen walan, ayen s wacu ad teqbel. Ɛla laqal ur tt-ttḥerrimen ara, ur s-qqaren ara, ilaq akk ad tḍelbeḍ. Mulac ad kemmlen, yeɛni, d timsal, yeɛni, ffɣen lǧahiliya tigad-agi. Lǧahiliya, xaṭer atan, ula wagi s-yennan akka ad yemmet azekka. Ad yemmet, ulac acu ara yawi yid-s. F annect-agi, yeɛni, tɛac dinna acḥal i tɛac, tura teḍleb lḥeqq-is, lmefruḍ ad s-d-warin, ad s-d-xedmen, yeɛni, amek i qqaren, tudert n lɛali, igerrzen, teqqim dinna acḥal-agi iseggasen, ula qqar-as-inin ur tettekkaḍ ara, neɣ ad kem-nḥeṛṛem, neɣ ad kem-nenneɣ ma thedreḍ, mazal ad kem-nenneɣ ma thedreḍ, non. Teqqimeḍ akkagi di lḥiwar, ad yili awal, ad walin acu zemren ad xedmen, ad tefrun s wawal. U ad fken izerfan i tmeṭṭut i ilaqen. Ad s-fken lḥeqq-is. Ma yella ur s-fkan ara 100% amek i d-nniɣ, ad s-inin acu ad d-tiniḍ, lukan ad tawiḍ akka, ma kada, ad ssextiren. Ad ssextiren. Ama ad tessufɣeḍ akkagi kan, ad tḥermeḍ akkagi, d ddnub-agi ameqqran, u Rebbi ad k-iḥaseb fell-as yawm lqiyama. Ad d-ihdu Rebbi lxelq-is. Fatiḥa Ccix, tenna-yak, fkan-as-d akka rraqi, as ixdem ruqya, yelha Ccix, tenna-yak, mi ruḥen ufan-t, tenna-yak yessutur-d akka leḥwayeǧ, tiɣawsiwin, am tmellalin, aldun, d ayen nniḍen. Neṣṣeḥ, ruqya ala Lqur'an Lkarim. Kuni akka nettwali, akka tacerɛit, akka i yella ixeddem Nnbi ucbiḥ, akka i yella ixeddem Ǧibril, ala Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim weḥdah, d netta i d ccifa. Huwa ccifa. Tura tefkiḍ-as zzit, d zzyada telha, d nniɛma n Rebbi. Non, baka bdina awal ad d-bduɣ s wadda, matalan, ma d zzit i t-yerna yiwen yelha, ma d aman akka i yeɣra-asen awal Rebbi, mais toujours yettwal ar wawal Rebbi. Fiɣ ar d Lqur'an Lkarim. Ma yella ur nuɣal ad nekcem, yeɛni, timsal nniḍen, awi-d llebsa-ines, awi-d tamellalt, awi-d kada, wagi ulac ddin deg wannect-agi kulli, tigad-agi kulli ur sɛant ara vraiment, yeɛni, azal di rruqya ccerɛiyya. Rruqya ccerɛiyya tebna ɣef awal n Rebbi sebḥanu. D netta i d-ixelqen kulci, netta i d bab n txelqit, d netta i d-ixelqen nnefs-agi, donc ddwa atan deg ufus-is, atan deg wawal-is. Awal-is ma yella mubacir akken i ilaq, direct ad t-iɣer amdan, ma yella yeɣra-t iman-is yelha, ma yella yeɣra-t deg ifassen-is yemseḥ lǧetta-ines, s-yis d ddwa, yeɛni, yelhan mliḥ, ma yeɣra-t cwiya ɣef cwiya n waman akkagi kada, c'est tout. Ama ad nebdu ad nefteḥ tiwwura i rruqya, ad yuɣal d n'importe quoi, ad yuɣal mačči d rruqya ccerɛiyya. Ḥusin a Ccix, yefka-d déjà sin iseqsiyen-agi i tewwilin iɛeddan. Nek, taslift-is a Ccix, 5 snin n zzwaǧ. Nek, tura tebɣa ad tebru a Ccix, xaṭer yenna-yas umejjay belli argaz-im ur yesɛi ara dderya, yesɛa lehlak n sskeṛ. Tebɣa ad teǧǧ-it a Ccix, ad tɛawed zzwaǧ i wakken ad tesɛu dderya, lameɛna tewḥec nek lukan s yali sskeṛ, d yemma ad tili nettat ssebba. Tura kul ma yini-d akkagi ad d-yini win ssebba, lmut mačči d ssebba n umdan. Abadan, d lajel. Xaṭer wagi tura yehlek, ad idawi iman-is. Ad idawi iman-is, mačči yezweǧ neɣ yezweǧ ara. Ur teɛlim ara belli yehlek qbel zzwaǧ. Ur teɛlim ara. Nehḍer déjà f yiwet temsalt am tagi, nenna-d belli ma yella d tamsalt iwala, twala tmeṭṭut, yeɛni, yella lmenɛ i wakken ad tesɛu dderya, d lḥeqq n tmeṭṭut, lḥeqq n urgaz i wakken ad yesɛu dderya. Wagi min ahdaf zzawaj. C'est des objectifs, d iswi, anda tameṭṭut tebɣa ad tesɛu dderya. Ma s-nini ala. Nek meẓẓiyet a Ccix. Ih, meẓẓiyet, ma kan meqqret. Ma gad nini 35, 40 sna, gal, waqila ma. Xaṭi bdiɣ ɣer a Ccix. Non, ma d-nini belli mecṭuḥ, 35. Maɛlic, ma d-nini ara ma d 40 sna, tezmer ad tesɛu dderya tameṭṭut. Kika, ma d-nini belli ilaq ad tesɛu iswi-agi, tebɣa ad tesɛu dderya. Nezmer ad s-nini ad teqqimeḍ yid-s, axaṭer-nni netta yezmer acu tettaɣen. Ur ddin ara ddin akkagi. Ddin yefka-d zzwaǧ-agi yesɛa iswiyen. Iswi amezwaru, d iswi anda yiwen ad yuɣal yertaḥ. Mu neqqar nekni, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. I wakken ad, am yeqqar-agi, ma yezweǧ yiwen ɣur-neɣ qqaren-d atan yerked. Atan sɛan akkagi kra n lalfaḍ n wawal n Leqbayel. Ccɣel, nek ma d walin yiwen, yerres, argaz, yerres, yezweǧ. Gwarn aṭas ad zewǧen, ad zewǧen, ad yerres. Voilà. Mačči d derwic. Non, ma d-nini belli yelha, c'est la tranquillité, ad yaf mu neqqar liṭminan. Wagi, yehder-d Rebbi fell-as, isem-as ssakina, isem-as ṛṛeḥma, isem-as llibas, isem-as d llebsa, yeɛni isem-as d llebsa n umdan, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Wagi, c'est le premier objectif, d iswi amezwaru. Iswi wis sin, kadalik, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: تزوجوا الولود الودود. Lwalud d tameṭṭut ad d-yerfun, ad sɛun dderya. Telha tameṭṭut ad tesɛu mmi-s, sin, tlata. Yenna-d: أنا مباه بكم يوم القيامة. Bɣiɣ ad ken-afeɣ yawm lqiyama, tesɛam dderya, ur ttasem ara akkagi kan, tesɛam dderya. Akkagi i d-yenna Nnbi ucbiḥ, u ḥetta lanbiya. Llan deɛɛun i wakken Rebbi ad sɛun dderya. Am Zakariya, ha? هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Yella ideɛɛu i wakken Rebbi ad s-d-yefk dderya. Donc, d iswi. Ama n urgaz, ama tameṭṭut, c'est un droit. Ma tebɣa. Ccix, ma msefhamen, ur sɛin ara uɣilif, ulac fell-as. Tura ma msefhamen, xlaṣ. D iswi xaṭer-nni icurken. Argaz tameṭṭut, ma msefhamen ad qqimen akkenni, ur sɛan ara dderya, u ad ɛicen akkenni, alamma Rebbi yebɣa ad d-yerzeq, ad d-yerzeq, ad qqimen akken. Lameɛna ma yella yiwen seg-sen yebɣa ad yaweḍ ɣer lhadaf-agi, eh ben, c'est un droit, ur nezmir ad s-nini lḥeqq-is. U lmut d laǧel, a ccix. Lmut mačči d tameṭṭut-agi i t-yenɣan. D Ṛebbi i ineqqen. Kan d tameṭṭut-agi i yenɣan, kul ma yella problème, d tameṭṭut i t-yenɣan, ihi terwi ad nawel. Aseqsi wis sin d-yefka Ḥusin a ccix, yenna-k, mmi-s a ccix, yesɛa 6 snin, yenna-k yettwali a ccix, yella ur s-d-yeqqaren tagi mačči d yemma-k a ccix. Kter n cehrayen akka d nnefs. Aqcic ma yesɛu 6 snin, 7 snin, 8 snin, ttasent-d kra n tiktiyin, ilaq ad yili yiwen psychologue deg uxxam. Ama ɣef baba-s, ama ɣef yemma-s, ama ɣef Ṛebbi, ama kra tiktiyin ttwarent. Ilaq yiwen ad iẓer amek ad t-iǧaweb s leɛqel kan, akka akka. U i wakken ad s-issefhem belli ma yella d leɣlaḍ, ad s-yefk tikti iṣeḥḥan. Ma yella d tikti, yeɛni, vaste, c'est philosophique. Des fois, c'est vrai, aql-aɣ, même kuni deg iɣerbazen, neẓra, yiwen merra d-yawi mmi-s, ad k-yini, mmi-agi yeqqar-iyi-d, Ṛebbi anda yella? Mmi-s agi, as-yini igenni ula ḥedd-is. As-yini yesɛa afus, ur yesɛi ara. As-yini yettwali, d amek i d-yettwali, am nekkni. Cbihen tallat. Bɣiɣ ad iniɣ, yeɛni, ttasen-d kra iseqsiyen, merra, merra, baba-s ad tafeḍ ur yeẓri akk acu ad t-iǧaweb akk. Merra, merra, as-yini yiwen, ini-as ad d-tiniḍ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ini-as cciṭan-agi anda yella, leɛmer nwala cciṭan-agi. Yeɛni, bɣiɣ ad d-nini belli, donc, ttrebga, ilaq ad s-tefkeḍ kan ayen ilaqen, am ddwa. Ddwa i uqcic amecṭuḥ, ma yenna-yak-d 10 les gouttes, 10. La dose ur tessenqaseḍ. Voilà, ayen kan ilaqen, i wakken ad yettimɣur, cwiya, cwiya, ad s-ternuḍ lfikra nniḍen, tikti nniḍen, ad yettfeham cwiya kan, ayen ilaqen kan, sin Ṛebbi, nnan-aɣ-d Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma, Ṛebbi kada, kada, ad s-tefkeḍ leǧwab nniḍen, i wakken ur yessecɣal ara iman-is d ayen. Donc, ilaq ad s-ṣeḥḥen tikti-agi. Si tagi d yemma-k, tagi k-id-yerfan, tagi kada, kada, i wakken. Tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt imi telliḍ akka yid-neɣ deg lǧemɛa-ya. Tamlilit yid-k deg lǧemɛa i d-iteddun di lehna, si 11 alamma d 12, tanemmirt kenwi d-iqqimen yid-neɣ, wid i tefka tegnit ad d-ilin yid-neɣ, ddurt i d-iteddun di lehna, lweqt yelhan d wahil n